Rhan fwy o'r galwadau fama ddibynnol ar y tywydd, achos bobl sy ar jet skis neu cychod hwylio, pethau hamdden sgynnon ni fwyaf. So os di'n ha poeth, da ni'n dieddol o gael 30 i 40 o alwadau rhwng y ddwy gwch. Dwi wedi cymhwyso fatha aelod criw ar y ddwy gwch. Dwi hefyd yn gwneud rhywfaint efo'r wasg ar gyfer yr orsaf. Mae agor hyn o bryd wrthi'n cael ei hyfforddi. O'n i wedi dod lawr lot efo dad pan oedd o'n dod lawr i openers o falle, so o'n i wedi bod o gwmpas y gwch lot mwy yn tyfu fyny na mi oedd dad. Ac unwaith o'n i'n 17, o'n i'n edrych ymlaen i trio gweld os o'n i'n licio fo. A dyn, gorffennaf dwytha eisiau gychwyn. Mae'n neis gwybod bod fi gallu mynd at dad a bod fo'n gwybod yn union beth dwi wedi mynd trwy. A bod o wedi gwneud yn union beth dwi'n gorau gwneud. Dwi'n rili edrych ymlaen i cael swt fy hun a mynd allan ar y gwch. Dyna di'r prif fatha y gol pan ti'n ymuno, ond ti'n gorau cofio bod mae mor bwysig bod chdi'n pasio a wneud pethau ar y lan yn gywir gyntaf. I wneud siŵr pan ti'n mynd ar y gwch bod chdi'n saff a bod chdi'n dallt bod chdi'n sgwyd ymlaen. Dosbarth Atlantic maen nhw'n galw'r gwch yma, sef yr prif gwch yn fflyd yr RNLI. Mae mwy na lai medru mynd allan yn unrhyw amodau sgynnon ni yma yn Maes Tremadog. Ti'n eistedd yna a ti'n rhyfeddu weithiau maint y tonau da ni'n medru delio efo a cyflwr y môr da ni'n medru mynd allan yno fo. Ond mewn gyd lawr i'r sgil i'r person sydd ar y lliw, mae eisiau parchu yr amodau a tyr pam da ni allan yn ei dannedd ei. Dwi'n lawr fama, da ni o bob cefndiroedd, o bob oedran, tiw bob lefelau o brofiad. Felly, i'r rhai ifanc ma ddod fewn, gweithio efo o bobl sydd wedi bod ar y gwch ers 30 mlynedd ella. Mae o'n gwers bywyd eitha defnyddiol dwi'n gobeithio iddo fo. Mae'n neis cael dysgu lot fyd. Fatha, ddim just am y gwch, ond ti'n dysgu experiences pobl eraill a be maen nhw wedi bod trwy yn bywyd nhw. So,